cegah den basakolah. Lai ngarti ang? Binatang! Bentar lagi an pulang ya, ya? Iya. Hah? Yang tadi untuk anak ini? Woi. Lah pakai jilbab pulo ini ya. Sia nyuruah kau pakai jilbab, ah? Surang untuak den mah. Surang untuak den mah. Sakik kau bagi den, ha? Eh, baliak den elok, yo. Toke nan datang kau patang nak. Jan kau kecek den ndak tahu lah. Rancak lo kau pakai jilbab, nak. Hah? Pacur. Bang, Lan sabananyo alah nikah jo toke tu, Bang. Nan ndak bisa karajo banda itu lai, Bang. Ampun, Bang. Ampun, Bang. Eh. Bang. Mohon, Bang. Hei. Mohon, Bang. Udah ngane elok, yo. Ado nan tahu pokok bawa setor ado satu hari lah. Jadi, Bang. Jadi, Bang. Takut, takut, takut lagi, Bang. Jadi, Bang. Ini ada lah. Jadi, Bang. Yo, kan itulah, Tak. Kalau bantuak ko amuah abih kali ambo ko, Tak. Baru galeh masuak ru ladang kek lo di pasa ko. Tanang lah, Rang Kayo. Bisuak ambo cari bisa mancari. Iyo, basarahan ka Tatak tu. Kalau bantuak iko, ambo bisuak nak mambayia lai uang kaamanan. Awan, ado yang lai aman-aman tu kan? Ado yang lai aman-aman. Aman ya? Yo, dek kami ni. Kau duduak di lua, kawan. Halo, Bang. Halo, Sep. Bang, Sep. Apo nak kau sampaian tadi ka den? Cuma, Bang. Aden tunggu di kafe bawah lah, ya. Oh, nah, jadi, jadi, biar, jadi. Ya, Bang. Sep. Baa kaba pasa, Sep? Pasa lai aman nyo, Bang. Cuman patang ko anak jo bini siko mancari Bang. Nampak di den, nyo lah pandai lo manangani bininyo. Nyo tanganinyo bininyo, Bang. Ang imbau lah deko tu, Sep. Ang baok nyo kamari. Jadi, Bang. Nah, ado apo, Tak? Dah. Dak sakali duo kali den mandanga, Da. Uda main tangan samo bini jo anak Da ko. Den marago Ida sabagai urang labiah tuo daripado den, Da. Nyo model ko, Tak. Nyo sakolah keceknyo. Pai pagi, pulang lah tangah malam. Da, Da, Da. Danga, Da. Danga, Da, Da, yo. Sakurang aja-kurang ajanyo cewek, Da. Jan pernah main tangan samo bini jo anak Da ko. Paham, Da, tu? Paham, Da? Akau, ciek. Akau ko masih ketek. Jan kau malawan jo urang gaek kau lai. Iyo tu, Da. Batua kecek anak Da tu. Jaweklah. Batua keceknyo. Da, danga Da yo. Sakali lai den danga Da yo. Sakali lai den danga Da model tu, den baka pangkalan ojek Da. Paham? Baik, Da. Da. Nisa pai ka pasa dulu yo, Da. Manga ka pasa? Disuruah Mak bali sayua santa ko, Da. Ka den anta kau? Ndak usah, Da. Nisa pai surang se. Yo, Da. Assalamualaikum. Capek kau pulang, yo. Jadi, Da. Yo, Bang. Jadi, Bang, awak mandi sebentar, Bang. Ah, jadi, Bang. Oke. Jul, ha. Lah lamo den mancari ang mah. Ha, apo tu? Ado nan ka tanyo ka den sampaian. Ha. Masalah si Nisa. Nisa? Iyo, si Nisa dia lah bajalan jo si Edward nampak den. Edward? Iyo. Edward Cabiak? Oh, pokoknyo den sampaian ha. Paja tu kuciang aia tu, Tep. Ah, itulah pokok den sampaian. Tep. Ang kan tahu kan? Ah. Adiak ni adiak ang ah. Tolong caliak lah. Aman tu. Beko den sampai di rumah ko. Ah, jadi, jadi. Kini nyo ka ma ko? Ado nan ka pasa untuak setoran tu lu. Oh, ah, jadi. Alhamdulillah, Bang. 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 Yo, Bang. Ma, Bang? Den di tampek biaso. Ah, di Bang, awak tu, Bang. Di Bang. Yo, kamari lah. Biaso. Urang baulah lagi musibah. Matak tadi lah salah lah, ya. Manganyo? Lahan parkiran di sawah lah, nyo ambiak, Bang. Lera paja mah. Ang kumpua preman sado lah. Ang saseng tu kini. Yo, baik, baik. Beko ka baa den turun tangan ko. Yo, jaleh dang tu. Masalah saketek tu juo risau lah sayo. Pulang leh. Ni, masalah ni, ni. Ko lah nan katigo kali den kamari ni. Ndak ado ni baiak. Catat namo ni ka. Den ndak nio tahu ni. Ni agiah setoran ka den kini. Biko den ndak bisa kamari lai. Biko den ndak bisa kamari lai. Den ndak nio tahu ni, kini uni baiak. Den catat namo ni, nan ka tatawa. Ada. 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 Ah, urusan den. Ini ko baru buka, baru, ah. Udah nak urusan den dah. Den tunggu ada barang dah, wah. Ada anak buah si Atep. Ada. Macam ni, tunggu ada barang dah, wah. Anak buah si Atep, ah? Yo, ada. Udah, leh. Halo, Bang. Yo, Bang. Di ma, Sep? Eh, kamari lah, nanti duduak tampek biaso. Oh, yo, yo, yo. Oh, tadi sinan lah. Ah, yo. Kau temu dah. Kau temu ah. Indak. Bang, ado apo, Bang? Jangan, Bang. Ang kamari. Paja ko anggota baru, Bang. Apo masalah, Bang? Paja ko minta piti ka Jiko, Jiko rukak. Indak suko disuruah, Bang. Sudah tu disuruah, ha. Tahu sia ko? Ah. Ko namo kakak? Kakak. Iyo. Bang, Bang, maaf, Bang. Bang, abang mah tetap, Bang. Bang, maaf, Bang. Kini mah, den nan ka malampang kapalo ang, atau ang malampang kapalo ang? Ndeh, Bang. Eh, Bang. Bialah awak surang, Bang. Bara kali, Bang? Limo kali. Limo, Bang. Tigo. Limo kali je deh. Limo, Bang. Oh, Bang. Bang, Bang. Limo kali, Bang. Deh, Bang. Tigo kali lai. Tigo kali lai, Bang. Iyo. Deh, Bang. Alah limo, Bang. Bela Bang Pik je, Bang. Assalamualaikum. Salam. Oi, Sa. Sa. Yo, Da. Mari, halo. Duduak situ lah. Kau malam bana kau pulang ko? Tadi lah baliak dari pasa, dah tu baliak dek kawan. Pandai lo kau pulang malam, yo. Manga kau dapek kawan? Paralu tadi, Da. Aden dapek kaba lah. Aden dapek laporan. Bunyi kabanyo kau dakek samo si Edward kini ko. Kau lai tahu si Edward tu, ha? Sia paja tu? Paja tu kuciang aia mah. Jan sampai manyasa kau isuak lah. Iyo, Da. Aden sabagai kakak kau di pasa tu, kau banyak laporan tibo ka den. Ndak usah kau macam-macam di pasa tu lah. Jo sia kau jalan tahu urang tu. Manyabuik urang ka den. Iyo, Da. Ingek kecek Uda yo. Jan jalan-jalan ka samo Edward tu. Iyo, Da. Lai, istirahat lah kau lai. Da. Bisa pai sekolah dulu yo, Da. Iyolah. Kau sekolah yang bana-bana lah yo. Iyo, Da. Pulang sekolah capek pulang yo. Jadi, Da. Halo, Da. Assalamualaikum. Salam. Di ma kau? Kan di jalan, Bang. Ka siko sabanta lu. Ya, tunggu lu situ. Santa lai belum tibo. Lasok gaya kau kini, ah. Apo alasan kau ndak nio layani si Bondan, ah? Lah banyak pitih kau. Lah kayo kau kini, ah? Batanyo, Bang, manga lah ndak nio mangalayani si Bondan? Hah? Batanyo Abang kau lah. Asal Bang tahu, Lan kini lah nikah, Bang. Oh, lah nikah kau kini, ah? Ado juo urang yang nio samo kau lai, ha? Jadi manuruik Abang, ndak ado urang yang bisa manarimo Lan bantuak iko? Bang, salah, Bang. Indak salamonyo yang buruak tu manjadi buruak doh, Bang. Dan ndak salamonyo urang yang bantuak Lan tak ditarimo samo sia-sia pun di siko. Tambah manis kalau kau berang, nak. Cukuik. Jan pernah sentuh lah jo tangan kumuah Abang tu lai. Alah. Ndak bisa narimo apapun lai doh, Bang. Bang. Lan masih tahu lah. Ma nan patuik, ma nan indak. Cukuik mandarito lah salamo ko, Bang. Salamo ko Abang manyuruah Lan. Pernah Abang tahu baa sakik yang Lan rasoan? Abang ingek, Lan nio malayani saudara-saudara laki-laki Idang Balang tu. Indak, Bang. Indak. Kini iko pilihan iduik Ulan. Jadi tolong Abang hargoi Ulan. Cukuik. Lan ndak ka narimo apo pun dari Abang lai doh. Ingek dek kau, yo. Salamo den masih iduik, ndak ka aman iduik kau doh. Lacur. kamari ang santa ni. Yo, di los bareh ka bawah se. Tunggu ang yo. Capek. Yang malam patang tu sia tu? Samo ko, Bang. Yang samo jo ang patang. Oh, Ujang Lepai, Bang. Sia namo Ujang Lepai? Ujang Lepai. Itu anggota Panjul, Bang. Anggota awak. Anggota Panjul? Iyo, anggota Panjul. Halo, Jul. Di ma, Jul? Bisa kamari santa. Jul, terus bareh ni buang. Ang baok si Ujang Lepai tu sakali yo. Jadi. Dalam tu ado. Minum, ah? Ndak, Bang. Apo, Bang? Ko anggota ang, Jul? Anggota, Bang. Anggota ang. Ang tolong aja nyo, Di. Manga tu, Bang? Jan mangareh-ngareh, urang manggaleh di lapangan lai. Maklum lah, Bang. Urang baru kalua dari kampuang. Wang, sia namo ang? Ujang Lepai, Bang. Ujang. Ujang Lepai namo ang. Jan ang cubo jo mode patang liak nak. Ndak ado doh, Bang. Baa kok mangareh-ngareh tu ngecek tu? Ndak ado doh, Bang. Eh? Tu mangareh jo ngecek tu. Ulang liak. Jadi. Bang. Ayo. Ado carito ciek, Bang. Masalah anggota si Edward ko, Bang, ah. Alah mulai-mulai maningkek parangai. Setoran pasa lah pandai lo nyo mintak. Setoran parkir lah sato lo nyo mintak. Patang ampia ado garobak nyo. Untuang ndak ado polisi. Jadi, baa sarancaknyo anggota si Edward ko, Bang? Jul, kito gang, Jul. Ko masalah nan ketek ko, bisa nguri lapangan surang. Bisa ngendal di bawah. Bisa kan? Itu ya, Bang. Kok bisa? Kalau awak, Bang, oke dah, Bang, oke dah, Bang, lah. Bang. Batep. Tiara. Tiara lai sayang samo Uda? Kalau Tiara sayang ka Uda, iyo ndak Tiara nolongan Uda? Mode iko, Tiara. Uda kini sadang banyak utang. Kalau utang tu ndak Uda bayia, bisa-bisa Uda dibunuah, masuak panjaro Uda. Bisa ndak Tiara nolongan Uda? Sabananyo, barek Uda mangecek ka Tiara mah. Lai nio Tiara malayani si Bondan? Malayani si Bondan? Maksudnyo apo tu, Da? Tiara kawanan se inyo lalok samalam. Maksudnyo manga ni? Yo, pokoknyo Tiara kawanan se inyo samalam. Siap tu alah tu mah. Apo model itu manunjuakan raso sayang ka Uda, model itu? Dek, nan bana Uda, Tiara, tolong Uda. Ndak ibo Tiara samo Uda? Gaji Uda ko baa? Samo sia Tiara lai? Beko kalau tajadi apo-apo ka Tiara, baa, Da? Eh, kayak udah kecek lah Tiara, yo. Apapun yang terjadi samo Tiara, Uda ndak akan ninggalin Tiara. Uda bakal tetap sayang samo Tiara. Serius, Uda. Tolong, Uda. Janji, Tiara. Janji, Uda. Janji. Da. Nisa lah talak 3 bulan. Nah, talak. Apo urusan samo den, ha? Apo urusannyo samo Uda? Uda ndak nio batanggung jawab, Da. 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 Uda ndak nio batanggung jawab, Da. Da. Kau rusak surang, ah. Indak. Uda ndak batanggung jawab, Da. Da. Apo kau, Da? Indak, Da. Uda. Uda. Hoi! Apo nan ado, eh? Setan! Binatang! Baa, Da? Ujuang! Kurang ajar! Woi, apo karajo ko? Manga? Apo nan karajo ko? Apo nan karajo ko? Muko ajo nampak di dalam. Waang ndak jarang-jarang nang doh yo. Bagak ang se nang caliak. Bagak urang di ma tan. Macam-macam samo den. Kalau Bang Samuel dicari ah. Jaleh dah. Kecil, man.